Kiambo teke no kwa ena onso no nkangu wa Kongo diantotela mono wa mwaneno mono anleke no mono nkondeno mono antekolo eno yaiza kuditumbulu ila munandinga ya Kikongo idina vo unungizi didiaka mpasivoto avovela kaka mwamundingeto ya Kikongo unungizi di mpasivoto avovela mambo metavyoka o mwamunzeto ya ncholelo ya ntuadisi wantete kuna dibundu dia mpelo kuna Vatikano bebokelelanga ko yao bakele yentsolelo yampoe nakadi nani ovinga vanafulu kyantuadisi wantete mwana mabundu maonso no mwamunza mampelo kadi enjwawu yannene evuandilu kiawu efulu kiawu kina bevuandilanga ovo betoma kizaya kenevo oko kukilo yintu wa dibundu dia mpelo kuna Vatikano kubekalanga idinavo munalumbukia nana mwamungonde ya tano mumvu wa mafunda mole ye makumole ye tano ilumbukia kelevo kya ncholelo kya ncholelo antuadisi ovo papa munakimputulukezo kya antuadisi nani ovinga vanafulu kya papa kadi nduna wakelevo wafuidi wa ubafete vingisa omuntu ankakaidinavo encholelo zawu zikadilanga vukutakana bekutakana kuna nzo ya lukutakani lwawu kube vuandilanga kube bakilanga enzengelo kube solelanga omuntu osala vinga vanafulu idinavo elumbu kya zono kya kelevo lumbu kya ncholelo wawu muna ncholelo zawu mpasivo oyeto wantu tukalanga okumbazi mpasivo twazayavo encholelo yoyo babakide nzengelo zambote yovo wizanene yovo kiba wizanene ko yau betulanga esintu muna muisi esintu ya muisi betulanga vo bavaikisi vo muisi wa ndombe disongelevo kiba wizanene ko kiba bakidi nzengelo yambote ko kiba solele ntete muntu ko kanti vo mwenevo bavaikisi emuisi una wampembe disongelevo tuwizanene tusolele tubakidikala omuntu ndunovinga vanafulu wawu ediambu kikilu divengevo mpasingiza twayindule kintwadi yomono yoyeno kadi mono kwaku tomene gindu lakala gindu idi kikilu muna sintu yawe yoyo besongeselangavo tuwizanene yovo ketuwizanene ko muna sintu ya muisi wa mpembe yovo muisi wa ndombe idinavo ngizi dimpasivo twa talantete kuna ndambu a muisi wa ndombe muisi wa ndombe disongelevo keba wizanene ko keba bakidiko keba lueke voko disongelevo muisi wa ndombe nkatungwizani endombe wawu yaina wawu yeto kadi kele kikalavo ematona mayingi mena balendi tula dia mbuaki dia bule ematona mayingi mena nkikaka baenda solela etona dina dia ndombe mpasivo dia songesa vo ketu wizaneneko dia songesa vo ketu bakidiko dia songesa vo ovava enzengelo zambote nkatu ekuma nkibalendi solela etona dia nkaka dia muisi kadi matona mayingi mena yeto ndombe yivafana wa utufute zibudilango meso twatalanga vokani kutu muna mabundo mamana yao batuna tina oyeto ndombe wa usetukuikilanga ezinzambi zetu yetu twamana veta twamana vila kana ekinkuluketu twamana vila kana omambu manama yetu twamana baka omambu yao mindele batuna tina kanti kani muna mabundu beta songesa vo oyeto ndombe kebe kutuzolanga ko yeto ndombe ketunaka kasaluko yeto ndombe ketunaka kamfunuko kadi ekuma balembi vangilavo muna basoba vo babakide nguizani bavaikisi muisa andombe voka bawizanene ko bavaikisa omuisi una wampembe ekuma idinavo yeto ndombe kikilo diambu dio ya tomene dio fimpa di monovo mfite kuiza ya moke na ye diambu diadi
yempangizame akongo. Empangizame akongo tuzibule meso. Vanafulo ekiakina besolela ngontu adisi. Wanza ya mvimba wa mabundu mampelo. Wantu mpe andombe kalabe kalanga kanti ke lumbu kimosiko lusinga monavo vanafulo kiakina. Batula vovo muntu wandombe katuadisa mpenza ya mvimba edibundu dia mvimba dia mpelo. Oyani papa munakimputulukezo vo papa wandombe kavuanda vo kanieka vo katuadisa enza ya mvimba ke lusinga umona kodiamu dianki oyeto andombe tumonekena wanga kaka ngasevo iyeto kikilu ituvu idio mambo mambi maonso no mana mambi kani vo tutadidi munale kwa tutalanga munapala kiyeto vomwene kaka vo ondio yo muntu ke wambo odiambo dio ke diambo teko omona kaka vo sinchu kya ndombe kifeteko vokala muntu andombe kaka bafete votula idina vo yeto andombe kikilu tuzibule omeso tuzibula kikilu omeso kadi esinchu yo itoma songanga yau batule sinchu kya muisha mpembe ye muisha ndombe ke batudi lakyo nkatuko ke batudi lakyo nana ko batomene zaya entsasandi idina vo ngizidi mpasivo mosi weto yeto andombe sungula kutu oyeno lusambilanga munadibundu dia mpelo luatoma tala kikile sincho kyokyo vo diambote yo vo diambi kadi munanchole lozao tukabaya ntikila osola ontu adisa dibundu dia mpelo yanja ya mvimba kavena ntete koketwa mwene kovo ndombe mosi wa luchilavo kevekala ndombe ko kebesinga ozolako kadi kuna kwa yauvo yeto andombe ke tumazowa yeto andombe ke tuzeka kadi ambuko yeto andombe ke tunaka kasaluko yeto andombe mateketa idinavo ngizidi mpasivo tuamokene nadio mpasivo oyeto andombe twazibulo meso oyeto andombe twatomatala twavutuka kikilu vana mpambu vana twavidila mpasivo twatomatala kikilu ntete oyao amindele baluaka kunazunga keto kya Afrika batusongesa unzambi yao oyeto twakalanga ntete enzambi zetu oyeto twakwidiza ile nzambi oyeto itwa vita ova vancha ntangwa idina tubokelelo angavo o Afrika yingutukilwa mahonsono berso da humanidade ngutukilu ya mahonsono yeto ko twandombe twavita aweyu wa yeto twavita disongelevo yeto twakala yelu kuikilu lweto twazaya vonzambi kalake kalanga twasambilanga kantu yao bayiza bakutu vovesa vonzambi yetu tusambilanga kena wamboteko omambo yetu tuvangilanga kemena mamboteko miyao wa batunatini mayao kanti votu tomene tala kuna nchi zao ele kwa onto ni yao baia kunchi zetu yao banata kuna nchi zao vo oyeto vonzambi twasambilanga kenzambi zamboteko ekuma ele kwa ya ine yao bamana yonatina kuna zinchi zao baenda sweka baenda tula mna nzoza zina zibokelelo ngavo museo nzozi na zilundi longelile kwa yantalu pasivo wantu benda talanga pasivo o wantu bana bazaidi savu yalle kwe yaina pasivo basongesanga kwa nkangwa onton idinavo yeto nkangwa ndombe tuzibulo meso yeto nkangwa ndombe tufete vutuka vana mpambu vana twavidila mpasivo twavutula enzambi ina ya ludi yeto mpetwa zaya ingeta luto masala yoyo